Уый изӕрхорз информацион рауагъды фӕлгӕсты нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм аивгъуыйгӕ къуырийы иууыл ахсджиагдӕр цаутӕ. Студийы Плиты Георги. Ӕнтыстджынӕй хӕст кӕнынц сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Хуссар Ирыстон уӕвӕг Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы сырӕзтыл сӕххӕст 14 азы. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ивгъуыд къуыри сарӕзта сӕрмагонд балц хӕстон операцийы зонӕмӕ. Президент фӕхӕццӕ кодта хӕсты быдырмӕ гуманитарон ӕххуыс. Хуссар Ирыстон рауадзгӕ хӕлцадӕн саргъ кӕндзысты Минводы уагъдцӕуӕг инвестицион равдысты. Скъуыддзаг цӕуынц нӕ республикӕйы хайадисты организацион фарстытӕ. Сӕ ном рох никуы уыдзӕн Хуссар Ирыстоны ӕрымысыдысты Цъинагары хъӕуы трагедийы амӕттӕгты. Коммуналон кусджытӕ ӕрывнӕлдтой горӕты уынгты дӕлзӕххон инженерон хызӕгтӕ ивынмӕ. Куыстытӕ конд цӕуынц инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты. 14 азы дӕргъы Хуссар Ирыстон уӕвӕг Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы кусджытӕ сӕ бынӕттон коллегӕтимӕ кадимӕ ӕмӕ ӕнтыстджынӕй хӕст кӕнынц сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Фӕтк хъахъхъӕнынц республикӕйы арӕнтыл. Абон управленийы ауагътой цытджын мадзал. Уӕрӕсейаг арӕнхъахъхъӕнджытӕн бузныг ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ загъта республикӕйы сӕргълӕууӕг. Къорд кусӕгӕн та лӕвӕрд ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕ. Цытджын ӕмбырды райдианы службӕгӕнджытӕн раарфӕ кодта Хуссар Ирыстоны уӕвӕг Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы сӕргълӕууӕг Владимир Шемелинин. Уый банысан кодта, управленийы кусджытӕ 2009 азӕй фӕстӕмӕ арӕнтыл фӕткхалӕн цаутӕ ма ӕруадзынӕй дарддӕр кӕй хӕссынц стыр хайбавӕрд Хуссар Ирыстоны зӕххыл сабырад бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ. Граждане республики могут быть спокойны за охрану границы, ведь высокий профессионализм, как и истинное мужество, всегда были присущи воинам зеленых фуражек. Во многом достигнутые результаты стали возможны благодаря конструктивной позиции руководства республики, тесному взаимодействию пограничного управления с Комитетом государственной безопасности, пограничной службой, Министерством внутренних дел, Министерством чрезвычайных ситуаций Республики Южная Осетия в пограничной сфере. Искренне благодарю всех сотрудников пограничного управления за добросовестное выполнение воинского долга, а также выражаю благодарность президенту Республики Южная Осетия и руководству взаимодействующих структур за совместную деятельность в охране государственной границы. Президент Гаглойты Алан Хуссар Ирыстоны адӕмы номӕй загъта бузныджы ныхӕстӕ уӕрӕсейаг арӕнхъахъхъӕнджытӕн сӕ бӕрзонд профессионализмы ӕмӕ цӕттӕдзинады фӕрцы паддзахадон арӕныл бӕрӕг кӕй фӕкъаддӕр сты ӕрцӕугӕ фӕткхалӕн цаутӕ, кӕцы ахъаз кӕны республикӕйы арӕнгӕрон районты стабилондзинад сфидар кӕнынӕн. Ваша служба была образована в непростой период истории нашего народа. Сотрудников пограничного управления Федеральной службы безопасности всегда отличали высочайший профессионализм, самоотверженность и готовность с риском для жизни выполнять поставленные перед ним задачи. Тесное сотрудничество югостинских и российских пограничников дает нам уверенность в том, что государственная граница Республики Южная Осетия находится под надежной защитой. В этот праздничный день от всей души желаю вам крепкого здоровья, мирного неба над головой, благополучия и успехов в вашей ответственной службе. Арӕнгӕрон управленийы къорд кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр хорзӕхтӕй. Управленийы кусджытӕн ма раарфӕ кодта республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдар Олег Ширан. Уый банысан кодта, Хуссар Ирыстоны арӕнгӕрон службӕ ӕмӕ уӕрӕсейаг управленийы кусджытӕ ӕнгом ӕмгуыст кӕй кӕнынц, уый. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметовы номӕй та арфӕйы ныхӕстӕ загъта минӕварады кусӕг Александр Журов. Ӕнтысты фӕндиӕгтӕ ма службӕгӕнджытӕн бахӕлар кодта нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы официалон минӕвар Евгений Рогозин дӕр. Тедеты Роза Кусраты Тамерлан сӕрмагондӕй афӕлгӕстӕн. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Тородун хатт бабӕрӕг кодта ирон хӕстонтӕ ӕмӕ цыппӕрӕм базӕйы службӕгӕнджыты, кӕцытӕ хайад исынц Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы. Президент фӕхӕццӕ кодта хӕсты быдырмӕ гуманитарон ӕххуыс, кӕцы баконд ӕрцыд хӕстон лӕппуты хъуагдзинӕдтӕ хынцгӕйӕ, техникон фӕрӕзтӕ, хӕлцад ӕмӕ ӕндӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг дзауматӕ. Нӕ республикӕйы Президент Гаглойты Алан радон гуманитарон ӕххуыс фӕхӕццӕ кодта сӕрмагонд хӕстон операцийы бынатмӕ. Уый Мелитополы бацыд ӕмӕ фембӕлд уӕрӕсейаг цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы службӕгӕнджытӕ батальон Алани ӕмӕ Шторм-ы бархионтимӕ. Стыр уӕз у стыр хӕс у, фӕлӕ джындӕргӕнӕн нӕй, алчидӕр ӕй ӕмбары мӕ. Фыды фыдтӕ мӕ фыды фыды фыдтӕ шы хъайтардзинад ӕвдыстой. Абон ӕви бахъуыдис махуыдис, афтӕ рӕсыдис. Йӕ сӕсгомджынӕй ӕвдисут ма мах дӕр куы сыстӕм, куы сӕрӕм. Президент ма уӕрӕсейаг цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы службӕгӕнджытӕн балӕвар кодта йӕхи сӕрмагонд автомашинӕ. Вам вы доведете, передадите и пожелаете здоровья, стойкости, бодрости духа и с наступающим праздником. Спасибо большое. Обязательно вам. Спасибо большое. Обязательно. Уый размӕ Гаглойты Аланӕн фехъусын кодтой хӕстон операцийы хайадисджытӕн кӕй нӕ фаг кӕнынц машинӕтӕ, ома пикаптӕ. Уый фӕдыл президенты фӕндонмӕ гӕсгӕ бынатмӕ фӕхӕццӕ уӕрӕсейаг цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы дӕлхайӕн автомашинӕ. Командование 4-й военной базы благодарит президента Южной Осетии за оказанную гуманитарную помощь участникам СВО. Гаглойты Аланӕн бастдзинад ис хӕстонтимӕ ӕмӕ сын зоны, цы уавӕртӕ хӕст кӕнынц сӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕмӕ цы цух сты, уымӕ гӕсгӕ ацы ӕххуыс дӕр ӕмбырд ӕрцыд уый хынцгӕ. Афтӕ ма ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ ӕмӕ бархионтимӕ ӕрдзырдта абоны уавӕрты нӕ иумиаг хӕстыл ӕмӕ сын ныфс бавӕрдта, нырӕй фӕстӕмӕ дӕр сын кӕй цӕудзӕнис алыварсон ӕххуыс. Хӕстонтӕ дӕр бузныджы ныхӕстӕ загътой президентӕн ӕмӕ йын ныфс бавӕрдтой, нырӕй фӕстӕмӕ дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕй ӕххӕст кӕндзысты сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Продолжая славные традиции предков, наши воины также находятся на передовой, чтут традиции, воюют, никогда не поворачиваются спиной к противнику. И хотим передать большое спасибо осетинскому народу всему в лице президента Алана Эдуардовича. Народ нас не забывает, все время поддерживает. И большое спасибо. Вместе победим. Президент ма фембӕлд хӕстон къорд Хъырымы сконды цы ирон лӕппутӕ ис, уыдонимӕ дӕр байхъуыста сӕм ӕмӕ сын ныфс бавӕрдта, ӕххуысцух кӕй нӕ баззайдысты, уымӕй. Мӕнӕ кӕй хъуыды кӕнын, чидӕр афтӕ стыр бузныг мӕ президентӕн. Мохтон Ирыстон нӕ фӕхудинаг кӕндзыстӕм, кӕронмӕ сӕудзыстӕм, мӕнӕ Ирыстон размӕ кӕндзыстӕм. Мӕн уыдзӕн стыр бузныг Иран. Гуманитарон уӕзтӕ техникон фӕрӕзтӕ, квадрокоптертӕ, тепловизортӕ, рацитӕ, генератортӕ, афтӕ ма хӕлцадон продукттӕ, ӕфсӕддон уӕлӕдарӕс пецтӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг дзаумӕттӕ. Аивгъуыйгӕ къуыри Хуссар Ирыстонмӕ цыдис 1995 азы 12 апрелы ӕрцӕугӕ трагикон цаутӕ. Республикӕйы историйы фӕрстӕ хъахъхъӕнынц бирӕ фыдракӕндтӕ адӕмы ныхмӕ. Ӕмӕ Цъинагар алфӕмблӕйтты ӕрцӕугӕ ӕвирхъау хабар дӕр сау дамгъӕтӕй фыст ӕрцыд нӕ историйы. Ӕрвылаз дӕр Цъинагары уагъд фӕцӕуынц фыдохы мадзӕлттӕ. Афтӕ ивгъуыд къуыри дӕр ссардтой гуырдзиаг фыдгӕнджыты къухтӕй фӕмардуӕвӕг авды наххос ирон лӕппуйы рухс ном. Ацы бон фыдохы митингмӕ ӕрбацӕуджытӕ фӕхъынцъым кӕнынц 32 азы размӕ ӕрцӕугӕ трагедийыл. 1995 фыццӕгӕм азы дыууӕныстӕм апрелы гуырдзиаг неонацисттӕ амардтой Цъинагары хъӕуы цӕрджытӕй авд ӕвзонг лӕппуйы. Мӕргъиты Отар, Бибылты Гиви, Чертхъоты Славик, Хуыбылты Зауыр, Отар, Таймураз ӕмӕ Дудайты Тенгизы. Гуырдзиаг лӕгмартӕ куы бахъуызыдысты Цъинагары хъӕуы кӕронмӕ хъӕубӕсты фос атӕрыны хъуыдыимӕ, уӕд ацы лӕппутӕ рацыдысты фӕдисы, сӕ фӕллой бахъахъхъӕнынмӕ ӕмӕ гадзрахатӕй ӕнӕмсӕр тохы мард ӕрцыдысты фыдгӕнджыты къухӕй. Фӕмардуӕвджытӕн сӕ райгуырӕн хъӕуы сывӕрдтой цырт, ӕмӕ ӕрвылаз дӕр йӕ размӕ ӕрбацӕуынц ӕмӕ сын сӕ рухс нӕмттӕ ӕрымысынц сӕ хиуӕттӕ, ӕмхъӕуккӕгтӕ, республикӕйы ӕмӕ районы къухдариуӕггӕнджытӕ. Абон дӕр иу Мдзӕмӕй алӕугӕ митинджы хайадисджытӕ ссардтой дзӕнӕттаг авд лӕппуйы нӕмттӕ. Фыдохы митингы раныхасгӕнджытӕ банысан кодтой уыдонӕн сӕ хъайтардзинад. Хъайтарты нӕмттӕ цӕргӕйӕ баззайдзысты нӕ адӕмы зӕрдӕтӕ, загъта йӕ раныхасы хицауады сӕрдар Джусойты Константин. Зӕгъгӕ, ахӕм ӕбуалгъ трагедитӕн нӕй ферохгӕнӕн ӕмӕ сӕ чи сарӕзта, уыдонӕн та ныххатыргӕнӕн. Для нас важно, чтобы в нашей памяти остались Те трагические события, те люди, которые ушли из жизни, чтобы их имена навсегда остались в памяти народа. Подвиг цинагардцев навсегда останется в памяти, благородной памяти осетинского народа. Мы преклоняем головы перед родными и близкими погибших. Цъинагары ӕрцӕугӕ трагеди нӕ ног истори у, Гуырдзыстон нӕ адӕмы ныхмӕ цы фыдракӕндтӕ сарӕзта, уыдонӕй сӕ иу, ӕмӕ сомбоны фӕлтӕр хъуамӕ зоной ӕмӕ хъуыды кӕной, сӕ къухтӕй цы фыдӕбӕттӕ бавзӕрстам, уыдон. Мӕн абон сывӕллӕттӕ нӕ фӕрсынц нӕ сомбон, ӕмӕ йӕ сӕхӕдӕг дӕр уынынц ӕмӕ йӕ хъусынц. Сног ӕвӕццӕгӕн хъуыды кодта, ӕмӕ ахӕм хабар куы бакӕна, уӕд Цъинагары регионы басӕтджысты, фӕтӕрсын сӕ кӕнджысты. Фӕлӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд, абон мӕнӕ чидӕриддӕр ӕртымбыл и, абоны онг дӕр йӕ райгуырӕн зӕхх чи нӕ бауагъта исын знагӕн, мӕ сын абон дӕр чидӕриддӕр сӕ номары лӕггад сын кӕны. Хабар афтӕ рауадис мӕ фӕдисы рӕстӕджы ӕмӕ къабӕзты лӕппутӕй авд фӕмард ис, хъыгагӕн. Националон сӕ номарӕн ӕвӕццӕгӕн азы цымыдисаг Гуырмӕстинагары не рцыдис мӕн ахӕм хабӕрттӕ, фӕлӕ Марта Ульчусай дӕр фесӕфтис лӕппутӕ монастырӕй. Хъыгагӕн, афтӕ рауадис. Цъинагары 32 азы размӕ ӕрцӕугӕ трагикон цау ноджыдӕр иу ӕвдисӕн у, Гуырдзыстоны националисттӕ Хуссар Ирыстоны сабыр цӕрджытӕн цы фыдмитӕ кодтой, уымӕн, ӕмӕ ахӕм фыдракӕндтӕн та нӕй ӕмгъуыд. Хуссар Ирыстон хайад райсдзӕнис Минводы уагъдцӕуӕг фыццаг инвестицион экспозицийы. Равдыст ӕрцӕудзӕнис бынӕттон национ кондады продукци. Мадзалы хайадист республикӕйы бынӕттон рауагъдадтӕн ӕмӕ амалиуӕггӕнджытӕн фӕахъаз уыдзӕнис ног базарадон тыгъдадтӕ басгарынӕн. Равдыстмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттыл ивгъуыд къуыри ӕруынаффӕ кодтой хицауады бӕстӕйы сӕргълӕууӕгимӕ иумӕ. Цы хъуыдымӕ ӕрцыдысты ӕмӕ куыд цӕттӕ у республикӕ ацы ахсджиаг мадзалмӕ Чертхъоты Регинайы репортажы. Майы райдианы Минводы уагъд цӕудзӕн фыццаг кавказаг инвестицион равдыст. Уым хайад райсдзысты нӕ республикӕйы амалиуӕггӕнджытӕ дӕр. Ацы хъуыддагмӕ хуыздӕр бацӕттӕ кӕныны тыххӕй президент Гаглойты Алан йӕ хайадисджытимӕ ауагъта ӕмбырд. Равдыстӕн ис стыр ӕмӕ уӕрӕх программӕ бирӕ алыхуызон мадзӕлттимӕ. Ахӕм равдыстытӕ ахъаз кӕнынц Цӕгат Кавказы федералон зылды регионтӕм инвесторты ӕрбахонынӕн. Хайадисджыты хсӕн сты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы республикӕтӕ дӕр. Нӕ республикӕ ардӕм бавдисдзӕн националон экспозици ӕмӕ дзы хайад райсдзысты 10 чысыл ӕмӕ астӕуккаг кондады. Тадтаты Дзамболаты ныхӕстӕм гӕсгӕ Кавказаг инвестицион равдыст у ног платформӕ, цыран паддзахадӕн фадат ис бизнесы минӕвӕрттимӕ ныхас кӕнынӕн. Ныртӕккӕ равдыстмӕ цы делегаци ацӕудзӕн, уый у цӕттӕ. Позиция полностью отработанная, согласованная. Мы можем даже показать, представить, Олег Григорьевич, значит, с помещение в том числе имеет переговорную и для выставки продуктов, которые производятся в Республике Южная Осетия. Нӕ республикӕйы базарадон минӕвар Уӕрӕсейы Федерацийы Таймураз Гогинов банысан кодта, уыцы равдысты сын фадат кӕй уыдзӕн нӕ республикӕйы экономикон фадӕттӕ равдисынӕн. Мне отрадно, что у нас есть такая возможность очередной раз рассказать, показать о возможностях экономических республики и представить республику, представить наших производителей. Ряд молодых предприятий, только-только делающих первые шаги, для них такая возможность, такая реклама и такая узнаваемость, это, на мой взгляд, придает большие, такие более широкие шаги они смогут сделать. Развӕлгъау куыд зонӕм, афтӕмӕй равдыстмӕ нӕ республикӕйӕ уыдзӕн 14 экспоненты. Йӕ продукци бавдисдзӕн сӕнуадзӕн завод «Ирон сӕн», Бӕгъиаты суаруадзӕн куыстуат, Едыстон ӕмӕ ӕндӕртӕ. Равдыстмӕ бацӕуджытӕм ма фадат уыдзӕн нӕ республикӕйы сувенирон продукциимӕ базонгӕ уӕвынӕн дӕр. Переиздан был путеводитель, мы представим очень много информации по туризму, будет представлено на выставке. Также Министерством экономики тоже уже подготовлен, отпечатан большой буклет про инвестиционные площадки туристические. Поэтому будем работать и представлять помимо продукции, рассказывать о возможности инвестирования в Южную Осетию и ее, ну, как бы такие конкурентные преимущества. Равдыстмӕ фӕнд кӕнынц хъӕууонхӕдзарадон продукци мыд ӕмӕ цыхт аласын дӕр. Иудзырдӕй, ацы равдысты йӕ бон хайад райсын у алы амалиуӕггӕнӕгӕн дӕр, ӕмӕ уый тыххӕй хъуамӕ развӕлгъау бадӕттой заявкӕ. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты дарддӕр конд цӕуынц горӕты уынгты хӕрзарӕзтадон куыстытӕ. Ныридӕгӕн уал паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал» ӕрӕвнӕлдта фыццаградон куыстытӕ дӕлзӕххон коммуникацитӕ ивынмӕ. Специалисттӕ раивдзысты дон ӕмӕ канализацийы хӕтӕлтӕ. Куыстытӕ конд цӕуынц ӕмрӕстӕджы цалдӕр уынгыл. Ацы азы программӕмӕ хаст ӕрцыдис фараст уынджы. Кокойты Анжелӕйы репортаж. Зӕххы бын зӕронд коммуникацион хызӕгтӕ ивд цӕуынц уыцы-иу рӕстӕджы цалдӕр уӕнгӕл. Уый у ӕртӕазон инвестицион программӕйы фӕлгӕтты фӕндагон арӕзтадон куыстытӕ сыххӕст кӕныны фыццаг этап. Коммуникацитӕ ивд цӕуынц Юрий Гагарины уынгыл ӕмӕ куыстытӕ ӕххӕст кӕны паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал». Прораб Дзаттиаты Вадим куыд зӕгъы, афтӕмӕй ныр ацы уынгыл раздӕрау дон ӕмӕ канализацийы хызӕгтӕ нал тондзысты. Уынгӕн йӕ зондайонность у 250 метра. Сӕ доны труба дӕр, сӕ канализацийы труба дӕр тынг ӕвзӕр состӕн сты, бамбыдысты, бирӕ рагӕй сты. Цӕмрывнӕлдта мӕн абон аразынмӕ алы материал дӕр нӕм ис. Нӕ плӕнтты ис афтӕ, ӕмӕ сӕ сӕмӕй иу мӕй, иу мӕймӕ ӕрдӕг ӕмгъуыдмӕ фӕмосы куыстытӕ. Фӕндагаразӕн куыстытӕ радиомӕ цӕттӕ цӕуы Кавказы уынг дӕр. Мӕйы мгъуыдмӕ ам хъуамӕ саразой 35 метры инженерон коммуникацитӕ. У нас по проекту заложена гофрированная труба канализационная «Корсис». Как бы его применяют по замене всех коммуникаций на территории Российской Федерации и по всему миру. И у нас и еще и заложены полиэтиленовые трубы. И гарантированный срок эксплуатации данных трубопроводов составляет порядка 80 лет. Ацы аз инвестицион программӕмӕ ма хаст ӕрцыдысты Мӕскуыйаг микрорайоны Владимир Путины ӕмӕ Дмитрий Медведевы номыл уынгтӕ дӕр. Фӕндаджы уӕлцъар ацы бынӕтты ис мӕгуырау уавӕры ӕмӕ тыхстдзинад ӕвзӕрын кӕны куыд шофыртӕн, афтӕ фистӕгӕй цӕуджытӕн дӕр. Ацы дыууӕ уынгыл дӕр раивдзысты доны хӕтӕлтӕ. В течение недели мы еще приступим к выполнению строительно-монтажных работ на трех улицах. И три улицы у нас начнутся примерно через 10-15 дней. Потому что у нас на тех улицах, вот на этих трех улицах, которые мы в последнюю очередь будем делать, это улица Медведева-Путина и тупик Сталина. Там у нас только разводящие сети водоснабжения. И мы чуть-чуть попозже, у нас материал в пути. Ӕдӕппӕтӕй ацы азы кӕронмӕ хӕрзарӕзт ӕрцӕудзӕн фараст уынджы. Уыдон нымӕцы ис Икъаты Владимиры уынг дӕр. Уымӕн йӕ дӕрддзӕг у 250 метры ӕмӕ ам ӕрӕвнӕлдтой зӕххы бын хызӕгтӕ ивынмӕ. Ацы куыстытӕ хъуамӕ бакӕной гъӕдджынӕй ӕмӕ цыбыр рӕстӕгимӕ, зӕгъынц специалисттӕ. Фиддонтӕ сӕ рӕстӕгыл хъуамӕ фыст цӕуой, фӕдзӕхсы энергоресурс. Ныридӕгӕн уал куыстуаты минӕвӕрттӕ уадзынц сӕрмагонд рейдтӕ цӕрджыты бафӕдзӕхсыны нысанӕн. Ӕфхӕрд ӕййафдзысты 5000-ӕй фылдӕр цы фӕлхасгӕнджытӕ дарынц, уыдон. Йӕ фиддонтӕ чи нӕ фиды афоныл, уыдонӕн сӕ рухс ӕмӕ газ хицӕн цӕудзысты, кӕд ӕмӕ сӕ хӕс 5000-ӕй фылдӕр уа, уӕд. Ныр дыууӕ къуыри газы хызӕджы кусджытӕ уадзынц рейдтӕ. Цалынмӕ цӕрджытӕн сӕ газ нӕ ахицӕн кӕнынц, уӕдмӕ уыл контролертӕ бафӕдзӕхсынц абонентты, цӕмӕй сӕ хӕс бафидой. Уый тыххӕй сӕм развӕлгъау арвитынц сӕрмагонд хъусинаг. Уый фӕстӕ кӕд 10 бонмӕ абонент йӕ хӕс нӕ бафида, уӕд газы службӕйы кусджытӕм бар ис ӕмӕ сын сӕ газ ахицӕн кӕной. Абон ма йӕ хӕс чи нӕ бафыста, уыцы номхыгъды ис сӕдӕгай адӕймӕгтӕ. Афтӕмӕй нӕ республикӕйы газы хӕдзарадӕн Уӕрӕсейы раз ис 400 милуан сом хӕс. Алкӕмӕн дӕр ис договор арӕзт. Уже договор ис обязанности абонента, обязанности поставщика. Мӕ дыууӕрдгӕй дӕр куы алчидӕр хӕс ӕххӕст кӕна. Ӕм махырдгӕй тынг дзӕбӕх су, нӕ зымӕг эд кӕны перебой вӕййы, нӕ сӕрд вӕййы перебой. Газ нӕм ис постоянно, постоянно дӕттӕм адӕмӕн. Мӕ курӕг стӕм, мӕ адӕмтӕ хӕссын сты, цӕмӕй сӕ газыхса афоныл фидой. Газы хӕдзарады нын куыд радзырдтой, афтӕмӕй фӕлхасгӕнджытӕн хуыздӕр у ӕмӕ сӕ хӕс афоныл бафидой ӕмӕ хъуыддаг уыйонг ма бауадзой ӕмӕ сын ӕй ахицӕн кӕной, уымӕн ӕмӕ сӕ цӕмӕй хызӕгмӕ ногӕй баиу кӕной, уый тыххӕй хъӕудзӕн ӕхца бафидын. Газдын ку ахицӕн кӕнуй, сӕмӕ фӕстӕ баиу кӕнуй, уый тыххӕй дын нӕуӕгӕй дӕр фидын хъӕуы. Уый тыххӕй мӕ йӕ хӕрзтӕ стауи. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ фыццӕгӕм июлӕй нӕ республикӕйы кӕй фӕфылдӕр уыдзӕн цӕрӕн-коммуналон лӕггӕдты аргъ ӕмӕ уӕд хӕс фидын хъӕудзӕн ног тарифмӕ гӕсгӕ. Битеты Михаил ма банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕрджытӕ афоныл сӕ фиддонтӕ кӕй нӕ фидынц, уый ӕндавы энергоресурсы кусджытӕн сӕ куыстмызд афоныл бафидыныл дӕр. Гуп энергоресурсы ис иу 500 адӕмы онг кусджытӕ. Мӕ ӕвсы 500 адӕм сӕмыс дӕр исӕн чӕвсы ӕхсатӕй. Сырбосӕн байда адӕмӕй газыхса, ӕмӕ райсын байдам сӕмыс. Мӕ куыннӕ саусы фыст газыхса, уӕд естественно адӕм дӕр сӕмыс нӕ исын байдан чафоныл. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ бирӕ хӕс кӕуыл ис, уыдонӕн сӕ бон у ӕмӕ сӕ фидой этапгай. Уый тыххӕй энергоресурсы сарӕзтой алы абонентӕн дӕр сӕрмагонд график. Дзӕгъӕл куыйты фарст кӕддӕриддӕр ис актуалон проблемӕты хыгъды. Цхинвалы цӕрджытӕн дӕр проблемӕ ног нӕу, фӕлӕ фӕстаг рӕстӕджы горӕты уынгты арӕхдӕр фенӕн ис дзӕгъӕл цӕрӕгойты бирӕнымӕц къордтӕ. Уый тыххӕй горӕты администрацимӕ цӕрджытӕ радон хатт хатынц сӕ хъастимӕ. Кӕд ӕмӕ проблемӕ иуварс кӕныныл архайынц дӕргъвӕтин рӕстӕджы, уӕддӕр бындуронӕй скъуыддзаг нӕ цӕуы. Рӕстӕг цӕуы, фӕлӕ нӕ горӕты дзӕгъӕл куыйты проблемӕ не скъуыддзаг кӕны. Уыдон балгӕйттӕ ӕрӕмбырд вӕййынц уынгты, паркты, сывӕллӕтты хъазӕн фӕзуӕтты ӕмӕ ӕндӕр ӕхсӕнадон бынӕтты, уӕлдайдӕр ӕнафоны ӕмӕ лӕбурынц уынгты цӕуджытӕм. Афтӕмӕй фылдӕр кӕнынц, куыйты хӕстӕтимӕ дохтыртӕм ӕххуысмӕ чи бахаты, уыцы адӕмы нымӕц. Если посмотреть первый квартал уже текущего года, то у нас уже зарегистрировано укусов 129. Из них 25% это дети до 15 лет. Мы можем прогнозировать, что в конце года количество пострадавших от укусов будет больше, чем в 2022 году, если соответствующие службы не будут принимать радикальные меры. Ацы хъуыддагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ гӕнӕн ис, куыйтӕ уой ӕрранизы вирус парахатгӕнджытӕ, фӕдзӕхсынц дохтыртӕ. Надо создать питомник, вольер, не знаю, как хотите, так и называйте, организовать вокруг этого все остальные мероприятия, да, не отстрел, а отлов. Я считаю, что данную проблему можно снять с повестки дня, просто надо волевое решение соответствующих служб. Дзӕгъӕл куыйты проблемӕ аскъуыддзаг кӕнын нӕ горӕты администрацийы службӕтӕ фӕлвӕрдтой бирӕ хатт, фӕлӕ уыдон нымӕц азӕй-азмӕ кӕны фылдӕр. Ныр дӕр та радон хатт ӕрӕвнӕлдтой ацы проблемӕ аскъуыддзаг кӕнынмӕ. Ис мӕнӕхӕн стерилизаци кӕнӕн. Истин уыцы адӕм кӕд уын просто бӕмбӕгӕфтӕсты райсом мӕ росӕн сохсын мӕ росӕн мӕ не розыны бойдönч. Кӕм горостӕ бомбрынч, кӕм готойнаты бомбрынч, забрушкоты таджиш дӕртӕджимӕ сӕнисорын бойдönч. Мӕ досты буне бӕмбӕгӕфтӕмӕ тичи эрозыфтӕ мӕ та куйтӕсӕн кӕвдӕрит кӕничмӕ. Фӕлӕ уышы уышы бунегун нӕ бойткӕнч одӕмӕсӕн, нӕ роседжем, нӕ ротӕботӕ кӕнджынӕ. Ноджыдӕр иу проблемӕ хъӕуы ӕвӕстиатӕй аскъуыддзаг кӕнын. Уый та у хӕдзары кӕйдарынц уыцы куыйты фарст. Горӕты уынгты цыфӕнды афон дӕр фенӕн вӕййы зылд ӕмӕ хӕрзхаст куыйты. Уыдон фӕтезгъо кӕнынц ӕнӕ сӕ хицӕуттӕ ӕмӕ цъуттатӕй. Иуӕй-иу хатт адӕймагмӕ афтӕ фӕкӕсы, цыма сӕ хицӕуттӕ барӕй рауадзынц уынгмӕ ӕмӕ уыдон та тӕссаг сты цӕрджытӕн ӕмӕ сӕ сывӕллӕттӕн. Адӕммӕ дӕр ныхас цӕуы, цӕмӕй сӕ куыйты амоной бирӕтыл джасойниктӕ, мӕстыгъмытӕ. Нӕдӕр сӕ касти, нӕдӕр ничи ис. Мӕнӕ дӕр ис ӕмбӕлд участковыйты хистӕримӕ. Национализационный суд кӕнӕм, цӕмӕй сӕ куыйты или бӕттой, или кӕнуйттӕ семӕ кӕнуй мӕ целосейнику, мӕ намурнику. Дзӕгъӕл куыйты тыххӕй дзуапп ничи дӕтты ӕмӕ бӕрӕг нӕу, фарсы скъуыддзаг кӕд ӕрцӕудзӕн. Афтӕмӕй та не мбӕстӕгтӕ ӕнафоны тӕрсынц, уыдон та сӕ уынгмӕ рахизын. Налвӕрд кӕрумӕ бахӕццӕ, хӕрзизӕр.